Subra Jisu Kristoni mungai jo tonono cibai yaparo. Tini kaitorni kok sanani hinai wansuk jamani kok bothuma angkha Christian chwlarok tei bwrwirok non Christian chwla tei bwrwi bai kaijagwi deman. Christian chwlarok tei bwrwirok non Christian chwla tei bwrwi bai kaijagwi deman. Tumungno a non Christian borok chwla phano ungthung bwrwi phano ungthung Jisunu bwkhabai khukbai tei kubuibai khe poito khlaiwi Christian ungnani gosio hingkhe tei Bible ni raida tei o swngcharo langma tongsak tongnani gosio hingkhe kaijagwi mano. Phia Jisuno poito khlainani gosia eba Christian ungnani gosia khe Bible ni raida tei tongnani gosia hingkhe abo hai borok bai le kaijagya khe tongkhese kaham ungnai Christian hunjaknai borokrok le. Tamni bagi hingkhe Christian ungnai borokrokni bisingtwi kaitor lobjaknani nango tei Christian nukhungni bisingtwi kaitorni mung lobjaknani nango. Subra Jisuno khulumwi lobwi surewi kchang khe tongnani nangmani bagwi kathang kaitor bai halok kaham ungnani nangsukmani bagwi se tamukhe present context eba khe tabukni jorao nai naikhe nugo. Christian bwrwi non Christian chwlano hamjagwi tei Christian raidani bisingtwi no kaijagwi tei aboni yagulo borokni bisingtwi khe kaitor lobjagwi tongmani. Christian bwrwi non Christian chwla bai kaijagwi kaitorno pogwi tongo eba Jisuno sureyawi takjak motaino surewi tongmani bo nugo. Christian bwrwi non Christian chwlano hamjagwi tei Christian raidani bisingtwi kaijagwi bo kaitorni lamani pherwi thangmani rok nukjagwi tongo. Abo haikhe no Christian chwlarokni bisingo bo. Christian chwla non Christian bwrwi no hamjagwi tei Christian raidani bisingtwi no kaijagwi tei aboni yagulo borokni bisingtwi khe kaitor lobjagwi tongmani. Christian chwla non Christian bwrwi bai kaijagwi kaitorno pogwi tongo eba Jisuno sureyawi takjak motaino surewi tongmani bo nugo. Christian chwla non Christian bwrwi no hamjagwi borok Christian raidani bisingtwi kaijagwi bo kaitorni lamani pherwi thangmani rok bo nukjagwi tongo tabokni jorao. Christian chwlarok tei bwrwirok non Christian bai kaijagwi deman o swngmung belai khe nango chini Christian society o. Tamni bagwi hingkhe Christian chwlarok non Christian eba khe Christian ungya bwrwirok bai kaijaknai rok tongmani bagwi tei abo haikhe no Christian bwrwirok bo non Christian chwla eba khe Christian ungya chwlarok bai kaijaknai rok tongmani bagwi keboni bwkhao tek torunani bagwi ungya tei buini dormono hamya sanani bagwi bo ungya tamukhe Bible tamusa abono se sanani nayo. Phaidi swmai kwcham Bible o tamusa khnawi nailayano tei swmai kwtal Bible o bo tamusa khnawi nailayano. Wainini saphima Deuteronomy means second law eba wainini raida. Writer ungkha Moses. Date eba khe salmari ungkha 1406 BC eba khe 1406 BC eba khe before Christ. Purpose: the book of Deuteronomy was given to remind them of God's law and God's power. O bijap suijakmani aboni naharmung ungkha kaitorni raidarokno muitu khlairmani tei kaitorni phanno muitu khlairmani. Wainini saphima berem sini bwtang hingkhe thamni simi bwrwi. Norok borok bai kailai borlai bo ta wngdi. Nwsajuk songno borokni bwsla songno tardi tei nwsla songni bagwi bo borokni sajuk songno hamjuk tanadi. Tamni hingkhe borok nwsarokno kubun mwtairokno monrwna bagwi ani lamani pherwnai. Hake subrayung norokno jolinai tei bo norokno daktino sukumori painai. O bwtango khe srai srai khe no sao ta kaijakdi hinui tei tamni bagwi hingkhe borok nwsarokno kubun mwtairokno monrwna bagwi ani lamani pherwnai hinui se. Kaitorse musini bisingtwi khe o kokno saubele takjak mwtaino surenai borokrok bai ta kaijakdi hinui eba ta kaidi hinui. Abo musi bo sak sak banogwi samani kokya
bini dopa ijrerok no kaitor samani kaitor sadi hinei dagi mani kokno se bobo masawo semai kecam Bible kaitor no monia doparok no nahri naike nugo hiti sarok girga sarok kanan sarok pere sarok hibisa jebu sarok o doparok ongkha takjak materok no surenai tei takjak materok no monairok se borok phanganang tei borok bo gobang borok kaham kaham no borok bo tamukhe takjak mutai no se surewo phia kathang kaitor no khe sureya haini bagai borok bai ta kaijak di nukhung takha di hanei sawo kaitor haifano kaitor ni kok no khnayawoi kaijak layo nukhung khalayo Israel dofani borok tabuk Tripura ni context no nainani thangkhe Tripura hawo tongnai sini tiprasarok kubui kaitor no monia kwbangma tongo kokborok kok sanai bosongrogo takjak mutai no surenai eba khe monnai kwbangma no tongo chwla naithok bwrwi naithok rang ganang sikreng rengkreng maya ganang no borok bo tamukhe kathang kaitor no sureya tei monia haini bagai abo hai borok bai kaijak khe nukhung khakhe kaitor no pogoi thangi mano honei se non Christian borok bai kaijak yawoi tongkhe kaham ongnai honei ma sawo abo borok no hamya samani kokya tamni bai hinkhe kaitor bono pokthung honei bini borok no naya kaitor nayo bono pogyawoi bono poito khlaioi bono langma tongsak khulumui loboi tongnani bagai bono simino khulumthung honei kaitor naimani bagai se o kok masawo tei phatarhani Tripura hawo phainai buini dofani eba borokni bisingobo takjak mutai no monnai eba khe surenai kwbangma no tongo chini tiprasa naithok naithok tei sikreng rengkreng bwrwirok tongkosong tongnai bwrwirok Christian phano ongthung tei non Christian phano ongthung wansa eba Bengali dofa bai kaijagoi tongbai kha baksa bwrwirok borok bai kaijakmani slaile tiprasa bwrwirok Christian phano ongthung tei non Christian phano ongthung chini tiprasa chwlarok bai kaijakmani se kaham kok ble kwbangma kaham kaham tongble chini tiprasa chwlarok semai katal Bible non Christian eba Christian ongya chwla tei bwrwirok bai ta kaijak di hanei dak dakle samani koroi angkhe tabuk phano nukyakho tamukhe poitokri rok bai joal thansa ta angdi hanei samani le nukha abo ongkha waini Korint berem dok botang hingkhe chibroi 2 Corinthians chapter 6 verse 14 poitokri rok bai joal thansa ta angdi hamya bai kaham bahai khe kathawi mannai manakma bai pohor bahai khe thansa khe tonggoi mannai example nukhung khungsawo bihi bai bwsai tongo khroksa khe takjak mutai no surenai tei khroksa khe kathang kaitor no surenai borokni poito thansa se ongya hankhe borok bahai khe kaham khe nukhungo tonglai mannai abo hai nukhungni bising teile kaitor ni mung sengsa sade ongno kaitor joto borok no free will rwmani tongo eba sak sakni musungmani tei chongnani khlainani bagai phan rwjak haifano chong Christian sikla sikri rok no wansoknani nangnai ani chongmani bising tei ani samungni bising tei ani nukhung khamani bising tei ang kaijakmani bising tei kaitor ni mung chungsa sa ongthung honei ang ani mokol bai thangbai nukha Christian sikla chara tei sikli bwrwirok non Christian chwlarok bai tei bwrwirok bai Christian society ni raida tei kaijagoi Christian nukhung kaham ma khe tei naithothok khe kaitor no loboi tei surewoi tongmani nukha tei Christian society ni raidani bising tei kaijakmani yagulo kaitor no pogoi kaitor no sureyawoi tongmani rokbo nukha hamjakma chwla eba bwrwi no kotor khlaioi phia kaitor no khe chikon khe nugoi kaitor no pogoi non Christian raida tei kaijagoi tongmani rokbo nukha kok kubui khe haise kaitor ni seleng tei selengjak kaham rokle kaitor no hamjago kaitor ni raida no pogya kaitor ni bagai nukhung khawo kaitor ni chungsa sani bagai wansugo haini bagai sanani muchungo khroksa Christian borok
chela phano ungthung tei bwrwi phano ungthung bo Christian ni raidani bising tei kaijak thai Christian nukhung snamnai ungthai bo je borok no phano hamjak thung tamni bagui hinkhe जों bono hamjak di a borok no khe ta hamjak di hinai sawi mania abo je hamjaknai borok bono wansugui hamjaknani nangnai nukhung khanani nangnai tamni bagui hinkhe borok kathang kaitorno surenai se wngya hinkhe abo hai chelabai tei bwrwi bai hamjak lainai eba kaijak lainai hinkhe bahai wngnai Christian kubui tei kaham sikla siklile borok subra jisuni mung जोंजोसानि bagui wansugo tei kaitorni mung lobjak thung hinai se bebak samung khlaio hinkhe nung khoroksa Christian chela wngui non Christian bwrwi bai hamjak laioi tei kaijak laioi kaitorno pogui tei bono moniawi tongkhe abonini chamada klaikha kisa wansugui naila tei nung khoroksa Christian bwrwi phia non Christian chelabai nukhung khagui tomungno nung kaitorni lamani phernani klaikha eba khe subra jisuno khulumyawi phia takjak mataino se surenani nangkha eba takjak mataino surewo hinkhe wansugui naidi abo hai wngkhe belai noni langmao chaya wngmani klaikha puila Korint berem sini botang hinkhe chithamni simi chidok phia Christian bwrwi ni bwsai Christian ya hinkhe phia a chela bobai tongna soikhe bono takak thung tamni hinba bwsai Christian ya phano bihik ni jarui kaitor bai yachakjago phia bihik Christian ya phano bwsai ni jarui kaitor bai yachakjago omotei wngya hinkhe borokni bwsarok poitokri ni bwsarok hai tongnai tamokhe a bwsarok kaitor bai yachakjago haiphano Christian ya borok a Christian loge songno kakna muchungkhe kakthung omohai wngkhe a Christian logi song bo sai phano wngthung hik phano wngthung khajagui tongnani nangya kaitor norokno kwchang changkhe tongna bagui se ringo o Christian hik wansugui naidi nung nsaino mwthangui phano manna tongo o Christian sai wansugui naidi nung ni hikno mwthangui phano manna tongo phia Christian bwrwi ni bwsai Christian ya hinkhe phia a chela bobai tongna soikhe bono takak thung borok kwthalai tongui mankhe tongthung borok thansakhe tongnani gosio hinkhe tongthung bwsai bo bihikno takak thung tei bihik bo bwsaino takak thung tei borokno kebo phano tasukak thung tamni hinba bwsai Christian ya phano bihikni jarui kaitor bai yachakjago phia bihik Christian ya phano bwsaini jarui kaitor bai yachakjago omotei wngya borokni bwsarok poitokrirokni bwsarok hai ma tongnai tamokhe a bwsarok kaitor bai yachakjago o kokhe obo hai tamni hinba bwsai Christian ya phano bihikni jarui kaitor bai yachakjago phia bihik Christian ya phano bwsaini jarui kaitor bai yachakjago hinai samani o kokhe haise Christian bihik simi jisuno poito khlaimani bai bwsaini phola mwthangjaknai hinai samani kok ya eba Christian bwsai simi jisuno poito khlaimani bai bihikni phola mwthangjaknai hinai samani kok ya phola mwthangjaknani hinkhe jisuno poito khlainani nangnai bwsai phano wngthung bihik phano wngthung tamokhe bwsai wngnai borok kaitorni thanio bihikni bagui surewi tongkhe kaitor a chelani bihikno khairoknai tei jisuno sawiman rwnai abo haikeno bihik wngnai borok kaitorni thanio bwsaini bagui surewi tongkhe kaitor a bwrwini bwsaino khairoknai tai jisuno sawiman rwnai a chelabai bwrwino kaitor borokno hiksai hinai gosio abono kaitor yachakmani tei borokni bwsarokno yachaknai tamni bagui hinkhe kaitor wngkha khairokma ganang haiphano Christian ya borok a Christian logi songno kakna muchungkhe kakthung omo haikhe a Christian logi song bo sai phano wngthung hik phano wngthung khajagui tongna nangya kaitor norokno kwchang changkhe tongna bagui se ringo o kokhe haise bhik bai bwsai khoroksa Christian tei khoroksa khe non Christian hayakhe ba Christian wngya abni bagui borok khorokni ni bisingo kwthalaiya
problems engei tongkhe kaklaina musungkhe kaklaithung eba khe kaklaimano hanei o thayo sawo o Christian hik wansogui naidi nung nosaino mathangi phano manna tongo o Christian sai wansogui naidi nung nihikno mathangi phano manna tongo Christian hik hanjaknai surenani nango bwsaini bagui kaitorni thanio subrai jisuno poito khlaithung tei bible ni koktei tongui manthung hanei Christian sai hanjaknai bobo bhikni bagui surenani nango kaitorni thanio subrai jisuno poito khlaimanthung hanei obahaike sadhu Paul Corinthian mothao tongnai poito khlaine rokno sawo bo Corinthiano o kokton sui rohormani salmari ingkha AD 55 to 56 sikla siklini jorani boyar kachang sipchawai phaikeno bwrwirok bo ani chwla sabo ungno tei sabo bai ang kaijaknai hanei wansugo abai kheno chwlarok bo wansugo sabo bai ang nukhung khanai hanei haini bagino arrange marriage khlailayo eba ma phangnai rok nukhungni borok chwla bwrwi naiui chajagui kailayo tei love marriage khlailayo eba chwla bai bwrwi no nailayo nukhung khanani bagui ulokhe borokno kai rwlayo tabukni jorao khe love marriage no bangkugo phia arrange marriage khe kichi sase ageo khe chwla bai bwrwi asuk nuklai thaya phia tabukle social media ni bisingtei mobile Facebook WhatsApp ni bisingtei khe belai no advance tabukni jorao khe sikla sikri rok belai khe advance wngmani bagui 95% booking eba hamjakma chwla bwrwi tongbayo akon je borok bai halo kaham tei kok salayo thanglayo phailayo chubalayo bujilayo abo hai borokno no bwkhamano wansugo tei abo hai borokno no hamjaknai ble ulokhe abo hai borokno angno no hamjago I love you hanei sawi rekheno gosewota I love you too hanei abni yak ulokhe happy wedding day ungsinaita kok khe Christian chwlarok tei bwrwirok sabo bai halok narwgui tong eba khe most of the times sabo bai tong Christian baida eba khe non Christian baida nung Christian borok hongkhe wansogui naidi nung tumungno subrayung kaitorni seleng tei selengjak kaham hongkhe kaitorni bagui wansuknani nangnai bini hani bagui wansuknani nangnai nini bisingo tongnai phola mathangjaknani kokno ma wansuknai kaitorni mung lobjakthung hanei wansuknani nango ani hamjakma borok se kotor hanei phia kaitorno pogui tei bo dagima rokno khnaliya hankhe bahaiknai Christian bai simino kok sadi non Christian bai khe kokta sadi hanei samani kokya nangkhe kok sadi chubadi thangphai englaidi tamokhe nini bisingtei tei nini bebak samungrokni bisingtei wansokmani bisingtei kaijakmani bisingtei kaitorni mungse sungsasa ngnani nangnai eba khe kaitorni mung lobjaknani nango phia kaitorno pogui kaitorno khibiwi kaijakmani tei nukhung khamani le abo belai khe chaya angnai Christian society ni bagui tei pholani bagui bo aboni bagui sanani musungo tumungno nung Christian bwrwi hinkhe Christian chwlabai kaijak mankhe kaham angnai tumungno nung Christian chwla hinkhe Christian bwrwi bai kaijak mankhe kaham angnai nung saimano ani life ani ichha hanei haifano chini langmale chini life le kaitorni ichha eba khe kaitorni musungteise ngnani nango tei tumungno Christian sikla sikri rok non Christian sikla sikri rok no hamjaknai kaijaknai hinkhe puilao kothuma kaham eba good news eba khe kaitorni kokno pirei khnaragradi nini hamjakma borokno sadi Christian society ni raida tei kaijaknai hanei je sana tongmani sawi paidi kaitor bai nini halok kaham ungnani bagui tei nini hamjakma borokno kaitorni hawo tubudi eba bono Christian kaham snamdi hakese Christian nukhung hanei sinijaknai kaitorno loboi surewoi kachang changkhe tongui mannai nung je hamjakmani borok bai kaijagui se nini phola theinani lamao thangui tongo hinkhe nini tamo kaham ungmani klaikha haifano nung kaijakna khe kaijakdi tamokhe kaitorni musungteise ungthung nini musungtei ta ungthung kaitor khairok thung abahai bororokno phia
नों जे बरक बाय काइजागै bo nini phola subrai jisu bai halo kaham ongnai hinkhe belai kaham kaitor hamari ruthung abahai borok no borokni kaijak mung no tei borokni nukhungo amen.